Ayo manyo sebenarnya. Manita lama. Walaupun sultan surang nan taimbaukan gala tabilangkan tuah nan bangkekan tangan basusungkan jari baturkan rila dengan maaf. Akan tetapi menjadi niat hati cituri batin ialah kepada alek kami nan saliri duduk di tepi sebanja baris di tengah. Indak bersibak je bersisiah bukan bainggo je babatih di lingkuang sambah kesamuanya. Allah nangka menjadi buah persambahan nampu. Bacarai-carai tak baragiah baumpu-umpu tak babagi. Pihak dek kami si pangkalan namananai malataan pekaryaan di rumah gadang nangko. Allah saujo lah salapeh, Allah setapak sepijaan, lah saujo sabarikan. Iaitu nangka menjadi sambungan lidah pulungan nasuk pusik jalo pepunan ikan iyo tetapi di badan diri ambo. Yolah. Batolai. Jokok malie atih rupo kalau basiang atih tumbuh serupo ikut kini. Lah tarabi diangan-angan lah tersinggik di kiro-kiro ado nan taraga nan takana. Kok ditahan jadi penyakit disimpan menyesobatin diganggam apo kagunonyo. Akini ko perhatian lah bakanda stan. Kok kato lah nak menyabui rundiang lah nak ke tangah. Sipai bertanya ambo pakai sultan. Kok buhu anak kami urak diansu membuka bungkuih lalu dikaka dirapatkan alah ke dalam adek dan baik itu. Sekian sambah para sultan. Apa mau sampai di stan berarti ya? Sekirualah. Sepanjang perintahan mamak cako nan tertumpah pada walik kalian baik ke diri ambo. Kok diagak kanang-kanang ditimbang sahabi patui. Tutuan lama manih lama nembagai pisang masak manih bak santan jutang gundi. Indak bercacik je bercatang. Ambo menyembah ujuang rundiang sabab baalah deba itu. Diulang indak taulang dikirin jahit kok lapeh tikam jajak kok jupua. Apalah menjadi buah rundingan mamak. Pihak di sepokok si pangkalan arun antara gak nantakanan nantai isi jati tekilan-kilan mato. Kini ko katolah nak menyabui ko rundiang lah nak mengatangahkan. Allah ko patut nambah itu. Kan itu isi beritaan cako. Yo itu benar. Singkik saja gaya menyemak. Ancak sikit. Dek kilik lah berapi-rapi kok patuh lah bertanantam kau jan juo mukironyo. Nyampong kok cucua dari langit bumi lah suku menampangkan mak. Sekian sembah pakai mamak. Artinya lah bertagakkan sigai pakai naik stan. Pesinan tibunya. Jadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum kasah sahijah salangkari batang cipago orang patahkan adat limbago di negari tuah pidato disambahkan. Maka dipersambahkanlah sah alam sah Muhammad sah baginda Rasulullah na menjunjung dang mengkuto kiriman rajo 3 jurai. Ialah rajo dari Makkah balahan rajo balua ruhum sapihan rajo benua Cino nan tinggal di pulau Pancawanangko daulat alam Minangkabau. Minangkabau paga adat bepaga budi baso balingka sopan je santun balingkuang raso pareso sarato lelo basitinah. Badabua ombak memacah badabua lalu katapi tarih menyasak kapaserik nang kodoh mati tertembak dibunuh palimoja pun badia sadatuih 2 data. Pangulu banyak nan batuah tuanku banyak nan kiramai du balang banyak nan sati. Yusimbu hambo meminta jo maaf baribu ampun tabiak kepada orang banyak. Mako nyampang takirah je takirai ataupun sorong je lompatan. Gawa je gewa ikut basuo tampan tarati konyo kurang. Jo salam gawa ambo japui jo rila gewai ambo jalang ampun jo maaf bepuhunkan salam ta'zim pamanuahim. Kato adat kato pituah rajonan baduo pagangan manti jodu balang pedoman tahu cedek pandai. Tansano kaki salah langkah ataupun mulik sumbang kato ambo dan usah diutangi manitah pana alun pandai. Kalau sehandainya kambang bungo sarato tangkai tabang buruang sarato sayo ikan baranang joradainya. Tapi baalah mengatakan berambuh angin di Malaku menuju bukit nalandai janih langit bagai dibasuh hari nan tarang-tarang bendang tantuah pulang bakudo. Tipak de badan dari ambo kok galaknya to dek jujai kok pai karena suwah tibo dimulia punya orang cilaku di badan diri taga de patuah kenan tuo. Ama ba'du adapun kemudian daripada itu talatak putih yang diulu di bawah kiliran taji samulo kato nan dahulu 3 limbago nan terjali. Manolah 3 nan terjali pertamu sambah menyambah kedua baso yowasi ketiga siriah jopinang. Sambah menyambah dalam adat tampuah menampuh salam datang. Paningkek tinggi banjuang palambuak gadang bambak keganti mulia memuliakan di sinan basa talataknya. Nan kedua baso yowasi. Di dalam rapek di majelis martabat duduk di makamnya. Nyato baulu jo bailia jalih bau juang jo bapangka.
Basambia je mulik manih baso elok kucing dan murah budi bayak tali pikatan di dalam cupak nam piawai benamo adat sopan santun. Ayo manyo teman daro. Tapi kan mak. Sesuai undang Sultan Juo, elok tamu dibawa naik, elok alik dibawa makan. Mako pihak dek kami si pangkalan ditampek paneh barasah hujan berpusu, nalah basugiro manatiang jamba juadah kurang namokan. Yolah. Dek bijak jenang manatiang nan tahu digarak dengan raso, lah tadanga yang berbunyi iyo di dalam padaupuran. Mako ditiliak dipandang-pandang cukui berisi cawan pinggan, lalu berdiri si bujang palagan tangan manatiang ke ruang selo takanak kupiah di kepalo laki si sampiang tanulamo. Jawik bajawik cando piriang lego balego cawan gulai teko gadang memecah ruang cangkia ketek babilang tangan heralamato memandangi. Pihak kepada susunannya di tengah awan bajomba di tepi samui bairiang nago bajuak kiri kanan berisi langkuk semparono sanang hati sajuk pikiran bak umpamo bintang di langit ibarat ombak di lautan. Limbak nandari pada itu aluran nasinan ke tengah jikok dino dimanuangkan asa muasa daulunyo. Padi si rani Aceh tumbuh di padang patapaan iyo di lereng kedataran. Di jamu adek putih linduang bulan masih bukan nalang-alang kariang di singa paneh patang. Datang paneh di lingkuik-lingkuik tiba hujan di kakak-kakak secetok aram kok diayam lah kami mengkosiohkan. Lalu dibawa ke lasuang batu di bawah baringin sonsang tumpuan dagang dari jauh. Babilang gadih menumbuat timpo betimpo alu jatuh. Balego pantang balagu nan bak pendeka sama pandai. Jamu caruah pantang basakam tapi mangko badadak diindang mangko baratah. Sesuke bareh di tanah panuah lah kancah je kuali. Nalita makan dahulu salo menyalo alik datang. Namun nasi berpantang susu makin disanduk makin panuah. Tak kalau masuk saya suat tampang nanti bawa dari jauh. Sabala ruhun tanah Yaman di bawah Datuk Suri dirajo dua je cati bilang pandai. Di masuk ketika itu di air matam turun dek bumi basintak naik dipabuiklah sawah jeladang. Sawah bertumpak di nandata ladang berbidang dengan ler yang banda beliku turun buki iyo di pariangan padang panjang. Itulah sawah lawes tampang banyak makanan orang tiga luak. Sampai kini basuo juo. Sampai kini basuo juo juadah orang namokan tahidang di mukuale. Abarang kini kostan. Saya bare orang kabalai aku mastan. Kapal sare ujang pangka biduk ala cukui Jepan layuang tambang lapeh laya bersintak nang kodoh duduk di anjuangan. Mako nan pinta je pinto kami siko samantaro hari elok angin salasai elok sultan mulai wakayuah kami malapeh dari tapi sekian sambah perustan.